Governu sei aplika regulamentu iha semitériu Oekusi atu komunidade selu bainhira hakoi mate-isin. Governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili sei kria regulamentu ba komunidade iha kapitál Dili, atu nune'e bainhira hakoi mate-isin iha semitériu Oekusi ne'ebé daudaun ne'e halo ona alargamentu hodi bele hakoi mate-isin iha fatin refere. Daudaun ne'e Autoridade Munisípiu Dili prepara ona draft kona-ba regulamentu atu submete ba governu hodi aprova, nune'e bele aplika iha semitériu públiku sira. Bom, sei aplika. Rate ne'e agora daudaun tama ona iha 100%. Ke iha tempu badak ita sei inaugura. Maibé nafatin, i depois inaugura sei tahan tan uitoan para haree tiha lei ne'e, kuandu aprova ona, ita bele ezekuta ona. Tama iha munisípiu Dili maka halo jestaun ba rate sira-ne'e. Entaun, hanesan ohin ha'u hatete katak agora tama hela iha draft, nia montante, por ezemplu, ita bá hakoi ne'e selu hira mak la selu karun liu. Tanba tenke halo jestaun iha laran lai. Kuandu halo jestaun, quer dizer, presiza kustu. Entaun, ita mós tenke iha mós orsamentu ruma, wainhira bá hakoi, tenke iha osan. Draft lei ne'e agora iha hela Ministériu Estatál ona, espera katak iha tempu badak ne'e bele aprova. I atu nune'e ita bele utiliza nafatin ne'ebá, tuir hanoin ne'ebé mak ita iha tiha ona. I no mós, iha oras mós hanesan, ita loke tuku hira, i taka tuku hira, ne'e oras sira-ne'e ita sei iha provizoriamente sei tama hela draft. Tuir Sekretáriu Munisípiu Dili, Francisco dos Santos, tinan ne'e governu mós sei halo reabilitasaun ba semitériu públiku Bidau Santana. I ita mós sei halo tiha estensaun uitoan ba iha semitériu Bidau Santana ne'ebé maka agora ita haree loke luan tan. Ita sei hadi'a ida ne'ebá. Ita sei halo oin hanesan para atu jere semitériu sira-ne'e ho di'ak i mais efetivu. Ne'e automatikamente sira iha nafatin. Se aumentu mós, aumentu ba nesesidade. Quer dizer, fatin ne'ebá nesesita ka lae. Se nesesita, ita sei aumenta pesoál iha ne'ebá para atu bele halo jestaun ba iha rate sira-ne'e. Governu mós sosa ona rai ektare 20 iha Metinaro atu konstrui semitériu foun ba munisípiu Dili ho fasilidade kompletu. Tuir planu tinan oin governu hahú konstrui semitériu foun ne'e. Abraão Amaral, GMN.